Trying to put on these shoes. There is a rumor going up and down that Davido first baby mama, Sophia Momodu, and her daughter Imade will be flying to UK for Davido's show. Fans don dey para on top Tonto Dikeh matter. Dem don dey attack am left and right, say whether no be kaya matter e dey advertise so. Wetin make am this same kaya matter no fit hold her marriage when e be say she no fit stay with one man? This na update of wetin first happen yesterday. My correct people, before I go dey tell una wetin dey shele, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, this na two in one video. The first one dey come from Tonto Dikeh side. Update of wetin happen yesterday. We come dey hear say Tonto Dikeh dey advertise one hand bead and some other stuff when she talk say she dey do brand for, that is, she dey advertise am for them, something like work. But a lot of people sef no find am funny. Some people talk say e no suppose do that kind work. Why? Because say she don make people understand say na Christian na she be. But for her to come dey serve two master at the same time is not allowed. Say the fans wey be the social media in-laws say dem no buy am from her at all at all. My correct people, dem don draw the matter comot for boundary o. Hey, the matter don wear gele as we dey talk now. People don dey drag this Tonto Dikeh left and right. Even though say she don come out, clarify and tell people say she get right to post wetin she like and wetin she want for inside her page. Person wey e know say e no like am, make e waka face front. My correct people, e be like say dem don pour kerosene join am. People no take am easy with am o. Hey, the fans don talk say this one wey Tonto Dikeh just do so, say the thing vex them well well. In short, some of them don dey talk say, so you don dey work follow Jaruma na, abi na agent na you come be? Why you go advertise this thing and you no give them explanation as your fans, when e be say na you first come out tell them say you be rugged for Jesus? Right now, you even come still dey make video, dey tell them say make dem waka face front. Anybody wey no fit watch am, make e go hug. Hey, my correct people, na there I go for hang am o. Many people sef now don dey accuse am say, if e be say this thing wey you dey advertise say na true, say the thing dey work really, no be to deceive your fans again. Wetin make am the thing sef no fit hold your marriage? Since you say e dey give good luck, you know, e dey open person way, you know, e dey make you dey get luck, e dey make you no dey fall for bad thing. Wetin make am e be say all the marriage wey you don marry, no one stand? Wetin make am e be say all the men wey e be say dem don date you sef, no one stand, especially the one dem dey call kpokpogri? My correct people, the dragging this time around, no be small. Na this same dragging, like I better pass my neighbor generator, when dem first dey drag am for inside her own page, na e come make am she come close the comment section. Because when she post this video yesterday, e never even reach 30 minutes when she post am, when me I just dey see am. Before I say make I just scroll for the comment section, make I see how people take shook mouth put. Na so I hear say the thing just make pam. Be like say she just off am, because less than 20 minutes, that 20 minutes, e don pass 3,000 comments. Na so people dey complain. Ah, Tonto Dikeh, na so you be? You wan pass Regina Daniel side come o. Na so Regina Daniel first take advertise this thing for Jaruma, tell us say na him take catch panel. Right now, Regina Daniel now don come out. She don clean her mouth for ground, talk say she no talk again o. Say the kaya matter sef, e no dey work. Now that matter still dey one corner. They never fit solve am finish. You yourself now don come out. No be you wey come tell us say you be rugged for Jesus. Regina Daniel even better, because Regina Daniel no tell us say he na Christian, he na juju woman. But you wey come be say na you take your mouth come tell us say you be Christian, no be just ordinary Christian, say you be rugged for Jesus. Say God don do plenty, plenty good things for your life. Now you come out talk say make we come dey use kaya matter product, because people classify this thing wey she dey advertise. According to her, she talk say na blue eyes, abi this chain come from Asia, from different, different, some countries wey she dey mention say the something come from. So na something, the same stuff, the way wey me I see am o, e just be like the same way when Jaruma take dey advertise all those beads wey dem dey wear for neck, those blue eyes and all those things. So me, I no too see any difference for the something. So people now dey tell her say she no for do this kind thing because e go stain her name. People wey be say na dem dey vex for the matter, na im plenty pass. My correct people, I go drop some comment for una. Wey some people sef come dey drop again say this one wey Tonto Dikeh do so, apart from say dem dey drag am say maybe she dey take market, because dem say the reaction for that video, the way she take talk, It's obvious say na market na im this woman dey take. My people, make I drop some of the reactions for una, make una hear wetin some people talk. Some of them come talk say, "Same question I asked yesterday. Like my former boss would say, if you know God, serve him with sincerity, and if it is the ekwensu, just stick to him. Olorun." Another one come talk say, "Why all that judge her for advertising this? You need wisdom and understanding." Another one come talk say, "This is natural stone, but they've made it look like one very big thing." So another one come talk say, "So ancient natural stone don replace your ancient of days wey you be dey pray to when you be no get? Oya, use am hold your marriage, make we rest." Another one come talk say, "Very confused human being. She seriously need help." Another one come talk say, "This one na business now. Shey she no go advertise wetin dey pay her for ni? Na for this app, sinner dey judge sinner." Another one come talk say, "She's advertising it, but the question is, did she use it and it work for her?" All this one na 419. So another one come talk say, "Tonto really need help. She is confused. I remember very well last year when she said she can't promote any Kayamata product, that those things doesn't work. But today, she's promoting it. Well, Sapa no be anybody mate." Another one come talk say, "Na una wey think say Tonto don really dey serve God, I get issue with. Na una wey first believe say Tonto Dike na born again, na I dey sorry for." Another one come talk say, "But seriously, as you fine reach, no man to call your own, and the product you sell, definitely you go use am. And every morning, you no dey let person see Pastor Jerry face with your constant amen comment. After she's already said she need to survive, so it's just a PR." So my correct correct people, the matter plenty sha, because really, Tonto Dike talk am say she need to survive. Anything wey e go give am money, say she ready to do am. So far say no be her body, na im be the thing. So some people dey talk say na hand na im meet am, say she don broke. Ehen. But Tonto Dike take indirect talk am. We no come know whether she don broke. Anyhow, anyhow, when e be, she say na hustle, na she dey. Say she don't care wetin anybody talk. So my correct correct people, I think say all this one dey necessary to the extent say just because say e dey advertise this thing, I no talk say she do am well. No, make una no twist the word for my mouth. Say she be Christian and e come dey advertise this kind thing. But una no forget say all these people na public figure. Anything wey another person go do for outside, when people no go look am to be anything, if these people do am, people go read minutes put. Why? Because they be public figure, and many people dey look them as role model. No be say you go come tell people say you be this one, tomorrow they will come see you with another thing. So the people get right to know why, and you need to explain to them. And Tonto Dike now, e no explain to them. Instead, e say e no owe anybody explanation. Instead, e use some word wey e be say the thing come make people dey vex. So e say if you no like am, make you waka face front or make you go hug this thing. So my people, I wan make una drop una comment how una see am, how una think am. Make I bounce to the other side of the gist. Yes, my correct correct people. This one dey concern Davido. Now, I know say when e don reach Davido matter, some people sef, they no wan hear, they no care whether you dey talk the truth, they no wan know whether na so e take happen, you know, for the fact say you just talk am. Some people go just pick am as offense, they go just pick am from there, they go take the matter personal. Abeg, if you be say you be person wey be say you no like hear the matter, na im be this for here now, because na wetin dem drop for us for social media, na im we dey present so now. If una see am, we dey always drop video or we go drop the screenshot. So no be something wey person just dey forge by himself. So if dem no want am, dem no go dey post all those things. So now as we take see am, na so we take dey drop am. So this matter now, when e dey fly up and down for social media, everybody know say Davido wan go UK, e wan go play for this O2 Arena wey dem wan play, I think for the first week of next month. Ehen. And right now, Davido don dey for UK already. And people now don dey talk am say ever since when e be say before Davido come go this UK, before dem do Valentine, e be like say Davido and Chioma, dem don come back somehow, somehow. Why? Because the way wey Davido take dey do something, any picture wey Chioma just post, Davido go like am. Any picture wey e post, Davido go like am. So many, many suspicious talk dey. Many people dey suspect. No be say dem get fact or dem get evidence, but things different from the way wey e be last year. And I even see one post wey Chioma post wey Davido be say no be only like e like am sef, e come still write clear. Only clear na e write. I no know wetin e mean. And some people sef come dey talk say even this Valentine sef, when e be say just finish so, say na Chioma place na im Davido for spend am. Ehen. Some people dey talk say Davido and Chioma dey live together, which me I no know, but the background wey dem dey show ever since say where Davido pikin find for dey play, say when people dey suspect say him with Chioma, maybe dem don come back, na background wey be like say na Chioma house, because that one no be Davido mansion. Ehen. So if una put eye for ground well, una look the background well, una go see say other flat dey wey e face the flat where Davido and the pikin for dey play. So that means say na Chioma compound na im be that. Other flat dey. If na Davido mansion, other flat for no dey the same compound wey dem face im domot. So no be that one be the koko wey dey the matter now. So since when all these things dey go on, people don dey hope say finally, finally, this assurance wey we dey wait for, e go take place wey e no go too tey. Although Davido and Chioma sef, dem never announce am. Na assumption na everybody dey assume, apart from us wey be say na we be the amebo, the aproko people wey be say we dey go do our own research before we come carry the thing come drop am for una. We no just dey assume like that. So na wetin dem drop. If dem no drop, we no go see talk. So my correct correct people, right now, now wey be say Davido don dey for UK now, people now don dey talk say dem dey hear say Davido first baby mama wey dem dey call Sophia Momodu and the pikin wey dem dey call Imade, say dem wan go meet Davido for there. That na after this video wey I dey drop for una so, when Imade, Davido first daughter, dey pack her luggage say when she wan take go UK go meet her papa. Ehen. And na Davido sef, na he post the thing for him own personal verified Instagram handle. Na there me I download this video. That means say na him with him mama, na dem welcome the idea. So my correct people, according to the news where e come from, e come say, well, rumor has it that Davido first baby mama, Sophia, and Imade will be flying to UK for Davido's show. So from there, people just speak and talk, say, ah, this Sophia na very, very desperate person. Na just because he say Davido and Chioma don dey try to come back. Recently now, Davido don dey like all Chioma picture. Na him jealousy come come now, my people. This na how dem take drop am. We come talk say, just because OBO has started commenting on Chibaby's page, Sophia want to start. Abeg, rest in Jesus' name. Amen. Another one come talk say, I tire o. Eh? Wetin, what is it now? This is how baby mamas follow their children about. See me see wahala o. My correct people. This matter, e no be here e go finish o. The way me I dey see am now, I no believe say na only Chioma sef na him Davido wan marry. Be like say na the whole social media in-law na him dem go marry join. Because the way dem take carry this matter, the thing be like afro for their head. According to Commenters Associations of Nigeria and the social media in-laws, make I first drop the comment for una how dem take react for this matter before me myself, I go come shook mouth put. Somebody come talk say, Sophia should please go get a relationship, at least she need to move on. Man, this is getting disrespectful. Another person come talk say, una go just carry person problem put for head. So you all wanted Sophia to leave Davido for Chioma. Ask yourself, is Davido ready to leave Sophia? Let Sophia breathe, abeg. Another person come talk say, Sophia was the first baby mama. Chioma knew all this before she agreed to date Davido and even not got pregnant. So what are we not saying? Somebody come talk say, Sophia need to take a chill pill. Another one come still talk say, on a more serious note, if she had a boyfriend or a husband, will she be following her daughter up and down? She will take her daughter off school because of one show. Let's see when she's old enough to travel by herself. As the excuses for now is she's still a minor. Another one come talk say, Omo, Chioma knew what she was getting into. She can't separate Davido from his kids and their mother. No matter what, there would always be a connection between them, even though it is not intimate. Come talk say, at her age, she don't want to move on. I wonder how long she's gonna keep following Davido in the name of we had a child together. Wizkid did 3 days in 02. I don't think I saw his baby mamas with their kids because those ones get sense and respect womanhood. It is a shame how Sophia keep disrespecting herself all the time. My correct people, somebody talk say, one comment wey I pick for there, somebody talk say, this Wizkid, e get baby mamas, but dem no dey follow Wizkid up and down the way wey Sophia dey follow Davido. Make una no forget say Wizkid no get that relationship with his baby mamas and his children the way wey Davido dey do am with his own. Wizkid and Davido, big difference dey, because Wizkid sef, e no dey bring his children, e no dey take them dey proud. How many times I don see say Wizkid don post all his children say this na quality time, apart from the only one wey e dey follow, that is the manager pikin wey e dey date recently now. How many times I don see am? Abi una never see how many times when Wizkid baby mamas don call am, they don drag am come and say e no dey bring child support? But how many times I don see am with Davido, say any of Davido baby mama, say even though say na only one night e spend with them, una don see anyone wey e come out dey drag Davido say e no dey bring child allowance? That means say Davido dey give them all the things wey they want. So na im make peace dey reign. No be say these people sef, they no wan comot body for where Davido dey. The question is that Davido sef wan comot body for where dem dey? Anything wey this Sophia do, e go become say she dey very, very desperate. But this same thing wey Sophia do, if Chioma do am, dem go talk say yes, that is maturity. That na wetin me I no understand. If Sophia wan follow Davido go UK just because of her daughter, I no know whether any big deal dey for inside. Sophia follow Davido go UK, e pikin follow am go. Probably maybe Ifeanyi sef wan go and im mama go go. So I no see any big deal for there, because when Davido go Ghana inside last year for Christmas time, na the two baby mamas and their pikin na dem go there. Any wahala don come. So if Chioma and Sophia na im wan go, or maybe because say Chioma bin wan follow Davido, because of Sophia now she go come withdraw. Maybe na she go talk say she no wan go, because I no see anything wrong. Because if una see am, Davido pikin wey dem dey call Ifeanyi and this Sophia pikin too, Davido dey try to introduce those two children, make dem dey, that is, make dem dey play, make dem know say dem be brothers and sisters. Though that introduction, the Davido want am for e family. Any woman wey be say e no go want am like that, e no go fit stay with Davido, because if Sophia wan follow Davido go UK because of Imade, Imade na still baby. And me, I no believe say any woman wey head correct go carry pikin wey small like that give Nani, make e carry am give Davido, wey be say person wey e eye no reach ground, wey be say if e be say e don kerewa women finish, after e don drink finish, e don smoke finish, e no go know where e dey again. By the end of the day, you go see say belle don enter. When e no know where e dey again, when belle don enter finish, e go talk say e no know. Na just because say na enjoyment e wan enjoy, e no know say belle go enter. E no go wear rubber, nothing. So na that kind person na im mama go come throway am for Davido, make e follow e papa. Put Nani wey e be say no be their relation. The Nani wey even dey follow themselves na say na foreigner. Just because say make fans no talk. Any mama wey do that one, you know say e head no correct. Some people dey talk say maybe Sophia no get bobo, as e fine reach, time dey go. If e like Sophia get bobo, that bobo wey Sophia wan get, make e know say anytime when e be say e pikin wan follow Davido, Sophia must follow Davido. If that bobo no go accept Sophia like that, na im be say the relationship e no go work. Na so e go be. Na so we come meet am. Until this Imade don grow, e don become full adult, so e go decide say whether e wan fit dey follow e papa by himself or whether e no go fit dey follow e papa by himself. Ah ah, which kind wahala be this? Anytime wey be say this babe just do something now, una no go let am drink water drop cup, dem go talk say e dey desperate. Whereas if Chioma do the same thing, una go talk say na maturity. Did you know that whether Chioma sef even agree with the Sophia say make all of them go together? No be the other baby mamas, no be all of them go together for Ghana that day? We no hear anything other than rumor wey we come dey hear say he with her mother say they come dey go so, they come dey get some kind quarter. At the end of the day, we still see all the things say na just bad belle people, na dem just form this thing just because na wetin dem dey wish. As the thing no come work now, na dem just form forge this lie lie just put am all na to paint Sophia say no be better person. Ah ah, the bad belle too much. Make we take am easy on this babe. Wetin she do? Ah ah, wetin she do? Because say e just born for Davido, e no kpai person o. And I no believe say Chioma sef get any wahala with this babe. Na we wey be the social media in-law, na we just carry this matter. Chioma no dey talk, Chioma no dey talk, yes, but if e be say Chioma talk, I no sure say Chioma get any wahala with this Sophia. I no sure. Na we just dey carry the matter personal. The way wey people just want am now, they just want make e be say, if e be say Davido sef go fit kpai Sophia comot, or e go take this Sophia with pikin with power, that is, e go bound am make e no see this pikin again. That is, Chioma sef go come adopt Imade. That na the wish wey a lot of people dey wish. Why? Why? Eh? Chioma know wetin she dey enter before she born for Davido. This one no be news wey be say e come just dey happen. Say Chioma don born for Davido finish. Na all these things come dey happen. Say a different baby mama dey here and there. A different baby mama dey follow am up and down. Ah, people come dey talk say, why e come be like this? This na wetin Chioma know right from the beginning. Say this baby mamas, dem dey this man life and dem dey follow am. The time when Chioma dey date Davido, when dem dey live together, when e never born Ifeanyi, that song wey Davido sing, wey say, "My baby, my Wonder Woman." Now, don't forget, when he sing Wonder Woman, I think he fly baby mama wey dey America come, he fly Sophia come. All of them dey for that concert. Chioma dey for that concert. Na him be babe that time when he say one, na that time he talk say he wan marry Chioma. Chioma dey there, he see all of them. Chioma no, una no see am for him face say she dey vex or she dey talk say, "Why this people come around? Na me be the main babe, na me dey stay with Davido." Na people just dey cook all these things together. This one I feel say na natural bad belle. I no feel say na because of Chioma na people dey do all these things, because I no believe say Chioma sef go get mind reach like this. How una go dey think of say to separate mama from small pikin when e small like this, just because of say una like one particular fans? If dem talk say make dem separate Ifeanyi from Chioma, una go like am? Me myself, I no go welcome am because I be mama. Pikin when e small like that, me myself, as I don, my pikin sef, when e be say e dey that kind age, if my pikin dey for that kind age, e papa, when e be say na my husband, we dey live together as husband and wife sef. No be even say na baby daddy as Davido be my husband. I no go fit carry my pikin of 5 years, when e be girl, carry am give am, make only one carry am go Nigeria or carry am go another country. Dem go stay like that without my presence. I no go even gree. Not to talk of baby daddy wey be say na him Davido be, wey be say if he drink finish, he don shark finish, he go dey see nine nine, he no dey see road, he no know wetin dey happen again. Small time he go come out talk say na because he just wan catch small fun, na him belle come enter. He go come dey deny the pikin, he go come dey talk say make dem do DNA. Now, this thing no be by force. If Davido and Chioma relationship will work out together, many people no dey look say na because of Sophia. Now Sophia na be the target. When e be say plenty plenty other baby mamas dem still dey around. Their pikin still small. That one dem dey call Larissa dey for UK. Make una wait. Time shall tell. If e be say that pikin really na Davido pikin, how una go take stop am say make e no dey follow Davido up and down just because of say make Chioma for no vex? Other ones are still coming wey we never even know. Una no fit tell me say Davido don born finish. Say na the pikin wey e come remain wey Davido go born again, all the children, if na five e wan born again, na Chioma go born all of them. Whether e marry Chioma, e no marry Chioma, other baby mamas, they are coming. This na the thing wey Chioma know already before she enter into the relationship. This no be wetin you no know. She's ready to dance to the music. She's not complaining. I don't know why people dey take am personal for her. Eh? E go come be like this one na the one I dey carry. Now people go come dey look Chioma say na be like say na she be the bad person. She no want anybody around Davido. She no want this one. In the real sense, no be Chioma. Na people wey just dey chop Panadol for another man headache. No be Chioma, because if Chioma know say all this thing go disturb am, she no go even born for Davido. E no go even agree sef say e go even marry Davido at the first place. These na the things wey she see. She know. Davido say him dey date am, according to am, say him dey date am, dem dey do am hide. Inside that hide hide wey dem dey do, the way dem dey do am low key now, na him Davido give two women belle. If any normal girl go see say I dey date boy wey know say na my bobo, eh? This na my bobo, e go go give woman belle for us. Only one sef, the thing don finish for them. E go go give woman belle on my behalf. Then go come again, another one go still comot. Me go dey claim seniority, say na me first know. If you like, 10 women born for am for outside. Then una dey talk say Chioma no know what she's going into. She know what she's going into, and she's not complaining. So make we no dey complain for am. Make we no dey try to paint her say na she be the bad person, na she no want am. Small time na people go talk say Chioma no want anybody around her. E no want make anybody, any baby mama go with Davido. That is not true. It's not Chioma. Na we wey be the social media alone, na we carry this matter for head like that. If Davido no want Sophia around am, eh? I believe say Davido get every power to stop Sophia say he no want am around am. Una know whether na the Davido no gree leave Sophia. Wetin the Sophia dey even dey look for another bobo for? All the baby mama, make una move on, I no move on. All this one wey dey say move on. So if dem get the opportunity, dem go forget their favorite o. If Davido say near dem now, dem get the opportunity to become baby mama to Davido, all of them go still do am. How dem wan take move on? Wetin woman dey look for for man? Maybe Davido still dey carry all of them turn by turn. Who knows? Eh? Anything wey dem dey find o, e give them that popularity wey dem want. Dem be like automatic celebrity. Any amount of money wey dem dey find, dem get am. Anything wey dem dey find, dem get am. Dem dey treat them like VIP anywhere wey dem go. So wetin dem wan dey look for another bobo for when e be say e no dey? Davido na him dey give them green light say he is available. Anything wey dem need for man hand, Davido dey do all of them for them. Eh? Dey pay their rent, dey give them their pocket money, dey give them allowance, name it, anything wey dem want, dem want am. So maybe na Davido na him no want, na Davido na him dey give them signal. So make we no dey attack all these baby mama say Sophia go UK now, e wan come scatter am because Davido and Chioma don dey try to come back. As if say na Sophia na him be the juju wey e hold am wey make Davido no marry Chioma since. And one thing wey many people no know, one question wey I dey try make people answer for me be say, una think say if Davido marry this Chioma, automatically, una just wan make him marry, abi una think say if he marry Chioma, automatically Davido go change? E no go dey follow woman again, e no go dey drink again, e no go dey give woman belle again. Na that one be the thing wey una think? Abi una just wan make he marry Chioma, anything wey he like make e be, e no mean. If he like 20 other women born for am later, e no mean. So far he marry Chioma. Na that one be wetin una want? Eh? What about the mental health? When Chioma don marry am finish, Davido, is he ready to change to a different person? Abi na una just dey imagine am on una own? Because when that time go come, una no go dey there dey follow the poor girl dey cry. And me, I no even sure say Chioma even carry that kind thing for head again. Na Chioma is after her to make her money. Na so una go push am, push am, push am, you go go enter inside hole. When you go enter inside finish, when the time come to cry, only one go dey cry. Na only dey for social media dey comment. Nobody go dey there go help am carry a load. Eh? So make we dey take this thing easy. Make we leave this Sophia alone. Make e drink water, drop cup. If you talk am the way wey e be, people go talk say, I know say you no like this one, you no like this one. It's because they no like to hear the truth. Na people when e go come, e go talk lie, e go paint am to them the way wey they wan hear am. For una back, after they don talk am finish, they go dey laugh, say, see all this mumu. He just drop am for them, they just buy am like that. Na that kind one na una like. Eh? Una no dey want make dem talk am raw the way wey e be, because if I talk am the way wey e be, una go talk say una go channel am, you no like this one. We no know Sophia, we no know Davido, we no know Chioma. All of them na social media we for dey hear the news. None of una go talk say una get personal relationship with am. Una go talk say Lady G talk am like this, na lie take talk am. As me take find out for social media, the one wey dem post, na so una sef still take hear am. Na social media na for hear am. Una no be their friend. Una no even know anybody wey e know them. Na just guesswork na almost all of us dey for here. And na we now wey be say na only aproko we dey do, we go do research, come gather am together, we go just come drop am for una make una see am. But una now go think say na lie, na fake news. The person wey be say e really bring the fake news for una, una go clap hand, una go buy am. Why? Because na the thing wey una wan hear. But unknowingly, that person e dey laugh una for back, because he know say wetin he tell una, say na lie lie na him tell una. So my correct correct people, I wan make una drop una own comment below at the comment section, say this thing is getting too much. Make dem leave this Sophia. Eh? The dragging wey dem dey drag am is too much. E no fit just be like this before now, because since when Davido and Chioma now, the marriage wey dem be plan, the thing e no work. Na im dem just come just put fire for the something, say na Sophia na im cause am. The time when Davido dey live with Chioma, Davido no dey put leg for outside. No be the time when Davido and Chioma dey live together, that time American model, when e be say Davido come be say people come talk say e dey date am. Whether na Yafia dem dey call am. Him with Chioma no dey that time. If una think say if Davido marry Chioma tomorrow, e go come dey faithful, e go come become reverend father. E no dey with Chioma that time. Even though say with Chioma no dey, we just dey hear some rumor. Their relationship still dey that time. The one wey dem dey call when e dey for UK before e give that one belle, him with Chioma no dey that time. That time Chioma wan go born. So what are we saying here? Say if Davido just marry Chioma, automatically go just come change to a good boy. And say na Sophia na him make am, na him dey be the obstacle when e dey stay road, na him make Davido e no marry Chioma. Abeg, make we wake up. All of us na woman. Wetin we know say dem no go do us, make we no do person. Most of us wey dey do all these things, wetin Sophia don take because of Chioma matter, the kind drag and the kind curse wey people don curse am, the thing is too much. It's too much. If na still the Chioma person do am like this one, be say I know say na the right thing. If I no talk am like that, you go know say no be the right thing. If na the right thing, say dem drag Chioma to that extent, I go just still shook mouth put like that. Make una leave Chioma alone. Chioma no send us all these things wey we dey do. Because the more una dey talk all these things, people go dey look Chioma like say na bad person. Whereas no be, na just our own selfish interest na we take dey talk all those things. Chioma no tell Sophia make e no near Davido, because she know right from the beginning na so e go be. Davido no go see woman, e no get how the kpekus go sweet am reach. E no get how the woman go fine reach, even though say na e fine pass for this world. E go come separate the relationship wey e get with the baby mamas and the pikin. E no work, like, e no fit work. E no get any juju wey go fit do am. That na wetin we get to know. If we no accept am like that, na so e go be. Una no dey see am. Each time when we dey be like say na so e go be, no be so e go be, as we dey talk am reach, Davido go come, e go carry the other baby mama. Davido go come, e go go carry the other one. If e come from UK now, maybe the next thing now go see am say e don enter flight, e don go America, go meet the other one. So wetin we dey scatter ourselves for? Eh? They just dey build enmity everywhere. Crack the whole baby mamas, crack their head together. Nobody sef e dey drag the Davido. How many times una don go Davido page, una don warn am, tell am say, see am, make I tell you, if we see Sophia near you again, if we see Sophia near you, make una dey bombard am, make una tell am say make e no let Sophia near am again. Eh? Make dem adopt the pikin give Chioma. Since na that one most of us we want, make Chioma become the foster mother. Since una no wan make im mama near am again. Eh? So my correct people, abeg, na the way I take see am, na so I take talk am. Well, una know say na so I take dey talk am. Anyway wey I see am, na so I take talk am. The way I take reason am, that one no say make you no talk your own. Drop your own opinion for the comment section, how you see am, how you think am. I go leave una for here. I go see una very soon for my next video. Abeg, if e be say today na your first time when you come across my channel and you like my video and you never subscribe, no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and my viewers, God will bless una for me plenty, plenty. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.